Уӕ изӕр хорз! Эфиры хабӕрттӕ студийы Къутӕртайдӕ ӕмӕ абон нӕ равдысты. Республикӕйы райдыдта ӕртыккаг ӕппӕтадӕмон медиафорум «Про Кавказ». Журналисттӕн фадат ис федералон спикертӕм байхъусын, фӕлтӕрддзинад райсын. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Национ музейы исбонад хицӕн адӕймӕгты къухтӕм раттыны фарста кванториум ӕмӕ рӕзты тӕлмытӕм цӕуӕг ахуырдзауты статистикӕ. Ацы темӕтыл ныхас цыд парламенты советы ӕмбырды. Егъау рацарӕзты Ружбайы районы сног кӕндзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Зӕронд хызтӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Куыстыты рӕстӕг цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты, радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕртыккаг хатт цӕуы медиафорум «Про Кавказ». Йӕ фӕзуатыл ӕрбамбырд сты раззагдӕр журналисттӕ, политологтӕ, ӕфсӕддон уацхӕсджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ алы регионтӕй. Сӕйраг нысан – информацион тыгъдады абон вазыгджындӕр цы фарстатӕ сты, уыдоныл ӕрдзурын. Архайджытӕ сты медиакъабазы 400 минӕварӕй фылдӕр. Форумӕй нӕ уацхӕсджытӕ ӕрмӕг. Уазджытӕ сцымыдис сты форумы фыццаг минуттӕй. Ныры онг ӕрмӕст телевизорӕй кӕй уыдтой, уыдон рахызтысты сценӕмӕ. Хӕстон журналист Александр Сладков, актер Михаил Пореченков, фыццаг каналы уацхӕссӕг Александр Смол, ТАСС-ы Цӕгат Кавказы центры директор Пятигорскы Низами Гаджибалаев. Цы радзурой, уый бирӕ. Уыцы-иу рӕстӕг регионалон журналисттӕм дӕр ис фӕзминаг митӕ. Уазджытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ну, Кавказ, как вы знаете с истории, да, он всегда был полон, исторически полон противоречий. И даже в новой истории. Так вот, а когда есть сообщество, да, значит, людей по цеху, там, по работе, по направлению и так далее, в этом сообществе создаются какие-то негласные правила и этика. Я пожелаю плодотворной работы, при приятных встреч, всего самого хорошего и спасибо большое. Я люблю тебя, Осетия. Сложно что-то говорить про Владикавказ, вообще про Кавказ, потому что когда сюда приезжаешь, ты просто очарован тем, что происходит. Здесь кажется, как будто другая страна, но в этой другой стране видишь невероятные частички того, что подчас где-то дома мы уже не замечаем. Сӕдӕгай фарстатӕ ӕмӕ дыууӕ боны цӕмӕй алы темӕ дӕр раргом уа, уӕвгӕ архайджытӕ дзуаппытӕ райсынц суанг ӕрбахизӕны дӕр, цалынмӕ спикертимӕ сӕ къамтӕ исынц, уӕдмӕ. Фыццаг каналы уацхӕссӕг Александр Смол йӕ куысты лыстӕгдзинӕдтӕй ницы сусӕг кӕны. Ӕргом ныхасмӕ цӕттӕ у, цавӕр у цард телеэкраны ӕдде ӕмӕ фӕскадр цы мбӕхст ис. Большой плюс и рост – это то, что приехав сюда, вы можете поговорить со своими коллегами, с которыми вы до этого, может быть, не встречались или считали, что они вам конкуренты. Но мне кажется, что такое время, когда конкуренцию нужно отбросить, оставить, может быть, какое-то соревнование, а в основном делиться и делиться опытом друг с другом. Вот это самое главное, чего бы хотелось добиться на форуме. Ам байхъусӕн ис суанг текст раст куыд ныффыссын хъӕуы, уымӕ дӕр. Цы хъӕуы мыхуыры рауагъдӕтты райрӕзтӕн, куыд сцымыдис кӕнӕн ис газеткӕсӕджы фыццаг рӕнхъӕй, спикертӕ сӕттынц, уый раздӕр ӕнцондӕр уыд, фӕлӕ абон дӕр ӕнӕбаххӕсгӕ нысан нӕу. Уӕдӕ телеуынынады дӕр хъуамӕ зоной, кӕсӕджы экраны уӕлхъус бафӕстиат кӕнынӕн бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Уыцы-иу рӕстӕг иннӕ фӕзуатыл нейрохызтӕй пайда кӕныны тыххӕй ныхас Лекцимӕ байхъусынмӕ ӕгас бӕстӕйӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ. Форумӕн стыр нысаниуӕг ис, ӕцӕгӕйдӕр егъау ӕмӕ мидисджын у, ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕны. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ацы мадзалы фӕлгӕты стыр нысаниуӕг цы хъуыддӕгтӕн ис, уыдоныл кӕй ныхас кӕнынц, уый. Форуммӕ бӕстон цӕстӕй кӕсынц, чи йӕ сарӕзта ӕмӕ дзы адӕмы размӕ сӕ хъуыдытӕ цы эксперттӕ хӕссынц, уыдон дӕр. Ног зонындзинӕдтӕ райсыны фадат, фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕныны гӕнӕнтӕ. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй информацион тыгъдады быцӕутӕ дӕр се нцонтӕй не сты, ӕмӕ абон нӕ журналисттӕ ӕппӕт дӕр кӕнынц, цӕмӕй хъӕддых лӕууой. Ацы форумы уый ирдӕй рабӕрӕг вӕййы. Дзӕзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Алена Чепкова, Сугъараты Сӕрмӕт, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон бафыста ӕмгуыстады бадзырд адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы Уӕрӕсейаг академиимӕ. Сӕ къухтӕ йыл ӕрӕвӕрдтой Сергей Меняйло ӕмӕ ахуырадон кусӕндоны проректор Александр Ефимов. Документы фӕрцы фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон службӕйӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕныны ахуырадон ӕмӕ наукон проекттӕн. Ныр регионы ӕххӕст кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ахуырадон программӕтӕ разамынддӕттӕг органты кусджытӕн. Кӕндзысты сын наукон-методикон ӕххуыс, курдиатджын фӕсивӕды профессионалон райрӕзтӕн дӕр фылдӕр гӕнӕнтӕ. Сергей Меняйло ма фембӕлд зонындзинӕдты центр Машук-ы директор Антон Сериковимӕ дӕр. Сӕргълӕууӕг ын раарфӕ кодта, регионимӕ иумӕйаг проекттӕ аразынӕн кӕй ӕххуыс кӕны, стӕй медиафорум Про Кавказ-мӕ экспертӕй кӕй ӕрбацыд, уый тыххӕй. Радта йын республикӕйы кадджын грамотӕ. Дзанайты Барис ӕмӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров видеобастдзинады руаджы ӕрдзырдтой регионы экономикӕйы фарстатыл. Премьер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хицауадӕн ахсджиаг у промышленности райрӕзт, хъӕугӕ фӕзуӕттӕ регионы бирӕ ис, суанг ма сӕм бахъуаджы рӕстӕг фӕндӕгтӕ скӕнӕн дӕр ис. Къабазы райрӕзт Сергей Меняйло ӕвӕры раззагдӕр хӕсты хсӕн, загъта Дзанайты Барис. Экономикон хъомысӕн нысангонд мадзӕлттыл премьер профилон ведомствотӕм бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ бакусын. Дзӕуджыхъӕуы национ проект «Прошкола»-мӕ гӕсгӕ дарддӕр аразынц 1100 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Сӕвзӕрд фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Егъау ахуырадон кусӕндон саразыны уынаффӕ рахастой Сергей Меняйло ӕмӕ президент Владимир Путины фембӕлды фӕстӕ 2025 азы. Уӕд бахӕс кодтой паддзахадон корпораци Web.rf-имӕ иумӕйаг проекттыл бакусын. Ивгъуыд аз республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ ӕнӕххӕст бӕрнондзинадимӕ ӕхсӕнад Прошкола бафыстой бадзырд скъолайы арӕзтады тыххӕй. Кванториумты арӕзты ӕмӕ тӕлмыты ныр ӕххӕст кӕндзысты скъоладзауты статистикӕ, уый цы къабӕзтӕ равзӕрстой ӕмӕ цы къордтӕм цӕуынц, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хӕс Тускъаты Таймураз сӕвӕрдта республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Спикер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй раиртасӕн уыдзӕн фӕсивӕды хсӕн парахатдӕр предметтӕ, цӕмӕй дарддӕр хъӕугӕ кадртӕ цӕттӕ кӕной. Абон республикӕйы ис 164 музей ӕмӕ 190 театры. Тускъаты Таймураз бабар кодта уыдоны куыст дӕр бӕлвырд кӕнын. Поэтому здесь нужно и учет вести, а учет будет объективным. Если занимается в кванториуме энное количество обучающихся, то количество поступивших в технические вузы будет напрямую, допустим, давать характеристику эффективности работы и выполнению конкретных задач. Поэтому это очень важно наладить. Уымӕй уӕлдай ма парламентаритӕ ӕрдзырдтой Национ музейы исбонад хи къухтӕм куыд бахауд, уый тыххӕй. Ныхас цӕуы, музеймӕ хӕстӕг цы ног кафе байгом кодтой, ууыл. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, фӕзуат хӕрӕндон саразынӕн раттын раст нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ музейы экспозицитӕ равӕрынӕн бынат нӕ фаг кӕны. Вот меня интересует и та часть, которая кованые ворота железные, исторический вход. Нам важнее там кафе или площади экспозиционные? Это вот недавно, я не знаю, несколько месяцев там работали. Поэтому вот тоже для сведений общей концепции, что мы развиваем? Культуру или тем более нам не хватает площадей. Мы об этом постоянно говорим. Доны куыстуаты специалисттӕ Дзӕуджыхъӕуы Дружбӕйы районы ногӕй ивынц доны хӕтӕлтӕ. Ӕвӕрд ӕрцыдысты 60 азы размӕ. Арӕх-иу аскъуыдысты. Уый фӕдыл-иу дзуапдӕттӕг куыстуаты аварион-диспетчерон службӕмӕ ӕппынӕдзух дзырдтой. Фарста аиуварс кӕнын ӕмӕ пайдагӕнджыты хӕрзхъӕд лӕггӕдтӕй сӕххӕст кӕнынӕн доны куыстуаты сфӕнд кодтой раздӕры коммуникацитӕ баивын. Уый тыххӕй специалисттӕ сӕвӕрдзысты ног полиэтиленӕй конд хӕтӕл. Уадздзаджы дӕргъ у 130 метры. Сӕмбӕлыдысты зындзинӕдтимӕ дӕр. Мӕры быны уагъд ис къорд коммуникацитӕ, электрон тыхы, канализацион ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ. Цӕмӕй хъыгдӕрд ма баййафой, уый тыххӕй кӕцыдӕр бынаты къахын бахъуыд суанг къухӕй дӕр. Цӕгат Ирыстон архайы Россия единая страна, зӕгъгӕ, акцийы. Ныридӕгӕн сси традицион. Йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй регионтӕ кӕрӕдзи хсӕн лӕвӕрттӕ кӕной сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бинонтӕн. Мах хӕларӕй равзӕрстой Владимиры область. Бӕстӕйы астӕуккаг горӕттӕм арвыстам фӕндзай ӕмбырдгонды. Ссарӕн дзы ис ирон ӕууӕлтимӕ продукци. Давӕттӕ, цӕхдон, аджика, цай адджинӕгтимӕ, националон хуызы лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг фыстӕджытӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ дӕр райстой ӕрвыстӕгтӕ. Ахӕм хъӕугӕ хъуыддаджы чи архайы, уыдонӕн концертон программӕ бацӕттӕ кодта Иугонд Уӕрӕсе. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты ӕфсӕддонты фарсмӕ балӕууын балӕууыд партийы адӕмон программӕйы ахсджиаг хай. Нӕ лӕппутӕн хъӕуы равдисын, хӕдзары сӕм уӕлахизимӕ ӕхсызгонӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый, фӕнысан кодтой мадзаларазджытӕ. Сегодня нас пригласили на Абон нӕ фӕхуыдтой сӕрмагонд мадзалмӕ. Ӕхсызгон мын у, ахӕм уӕззау рӕстӕг нӕ кӕй хъуыды кӕнынц, уый. Уӕлдайдӕр та сабиты. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы хъуыддаг кӕй руаджы рауад, уыдонӕн. Мы проводим такие мероприятия. Мах ахӕм мадзӕлтты ӕппынӕдзух фӕархайӕм, не ххуысы хай бахӕссӕм гуманитарон уӕзтӕ ӕмбырд кӕнгӕйӕ дӕр. Нӕ хъус сӕм фӕдарӕм социалон хызӕгты, форумты уылты. Цы фарстатӕ сӕвзӕры, уыдон уайтагъд аиуварс кӕнӕм. Ацы акциты сӕйраг нысан у бынаты фарстатӕ райхалын. Парти Иугонд Уӕрӕсе ахӕм хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕг кӕсы. Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъола рамбылдта 500 000 сомӕн сертификат. Иугонд Уӕрӕсе схорзӕхджын кодта Солдаты Великого Отечества конкурсы уӕлахиздзауты. Архайдтой дзы иумӕйаг ахуырады организациты 1400 музейы, бӕстӕйы 81 регионӕй. Федералон къӕпхӕны равзӕрстой 158 музейы, 89 дзы райстой раззагдӕр бынӕттӕ. Нӕ республикӕйы рабылдта дыууӕ кусӕндоны. Фыццаг бынат райста 46-ӕм скъола, дыккаг бынат ис Павлодольская станицӕйы скъола, рамбылдта 300 000 сомы. Фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты музейты райрӕзтыл. Конкурсы сӕйраг нысан – патриотон хъомылад ӕмӕ историон рӕстдзинады хъахъхъӕнынад. Мадзал саразы Иугонд Уӕрӕсе рухстауынады, уӕлдӕр ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадтимӕ иумӕ. Тӕккӕ фӕсивӕдӕн куы нӕ амонӕм, нӕ фыдӕлтӕ цы цард кодтой, цы куыд тох кодтой, куыд бахъахъхъӕдтой нӕ сӕрибардзинад, уӕд махӕн суинаг нӕй. Сывӕллӕттӕ зонынц, ахуыргӕнджытӕ алы кълас дӕр ӕрбацӕуы ахуыргӕнӕгимӕ. Куыд загътон, афтӕ Алагиры дӕр нӕм, алы скъолаты дӕр нӕм цӕуынц нӕ музеймӕ. Уымӕн ӕмӕ сын цымыдисаг сын у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй сывӕллон зона, уарза йӕ райгуырӕн бӕстӕ, уый тыххӕй райдайа йӕхи скъола, йӕхи бинонтӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах ныхас сӕххӕст кодтам. Мы организовали здесь также свой поисковый отряд «Наследие» из учеников школы, так как поисковая работа, она связана не только непосредственно с полевыми выходами, но это и колоссальная архивная работа. Вот все, что вы здесь, в принципе, видите, это все делают информационную составляющую, набирают дети. Хъазахъхъаг зарӕджы ансамбль «Тополек» сси ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Душа баяна»-йы дыккаг къӕпхӕны лауреат. Мӕскуы ерыс кодтой 89 коллективы Уӕрӕсейы 34 регионӕй. Нӕ фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой куыд ирон, афтӕ хъазахъхъаг зарджытӕ дӕр. Сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, уый радзырдтой ме мкусджытӕн. Уыцы-иу рӕстӕг зарын ӕмӕ кафын ӕнцон нӕу. Цӕмӕй базонай, уый тыххӕй хиуыл кусын бирӕ хъӕуы. Фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕны сӕ ахуыргӕнӕг. Джиоты Иринӕ ахуыр кӕны музыкалон скъолайы. Ансамбльмӕ ӕрбацыд ӕртӕ азы размӕ. Зӕрдӕ срухс вӕййы ӕмӕ тынг ӕнцой мын вӕййы ам зарын, уымӕн ӕмӕ иуылдӕр мын сты ӕмбӕлттӕ. Ансамбль «Тополек»-ы зарджыты фылдӕр сты хъазахъхъӕгтӕ, фӕлӕ сӕ репертуары ис ирон адӕмон зарджытӕ дӕр. Хамыхъоты Светланӕ коллективӕн разамынд дӕтты ныр фондз азы. Йӕ 19 ахуыргӕнинагӕй алкӕцыйы гӕнӕнтӕ дӕр зоны. На этот конкурс съезжаются со всех. Уыцы конкурс ӕрбамбырд кӕны нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй минӕвӕртты. Уыдон вӕййынц курдиатджындӕр ӕмӕ ирддӕр коллективтӕ. Уый фӕстӕ вӕййы стыр гала-концерт. Мах хӕс та у нӕ культурӕ равдисын ӕмӕ уый тыххӕй спайда кӕнӕм алыхуызон фӕзуӕттӕй. Ансамбль «Тополек» ӕппыныдзух вӕййы гастрольты. Ӕрӕджы ӕрыздӕхтысты Железноводскӕй. Хоры ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы бацахстой фыццаг бынат. Мӕ зӕрдӕ алы хатт дӕр уӕлахизыл дарын. Ахӕм егъау конкурсты та адӕймагыл уӕддӕр фылдӕр бӕрнондзинад вӕййы. Конкурс «Душа баяна»-мӕ бацӕттӕ кодтой «Рождество в каждый дом» ӕмӕ «Порушка Параня». Я попыталась собрать. Бафӕлвӕрдтой алыхуызон уацмыстӕ ӕрбамбырд кӕнын. Нӕ хӕс у равдисын, нӕ бӕстӕйы адӕмты хсӕн арӕнтӕ кӕй нӕй. Алы бӕрӕгбон дӕр зарӕн, дзурӕн ис алы ӕвзагыл дӕр, ӕмӕ уый уыдзӕн аив ӕмӕ рӕсугъд. Фӕсивӕд репетици кӕнынц къуыри ӕртӕ хатты. Аивадон ерысты та уӕлдӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад, ссарынц ног хӕлӕрттӕ ӕмӕ семӕ сласынц ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георги, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый, ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.